Nah, jumpa lagi hari ini hari Rabu tanggal 21 Agustus tahun 2024. Nah, inilah kondisi kelut kita. Nah, ini ada pohon jambu air. Sangat berdampak. Nah, ini banyak jantan di sinilah. Jantannya ini mau pecah koloni. Nah, di atap. Ini akan terjadi pecah koloni alami. Ada di lislang atap lah. Ini kondisi di bawahnya. Kita lihat dulu perkembangannya, apakah ini akan atau hanya sekedar mencari tempat baru lah, atau ini akan jadi koloni baru nih. Banyak nih kita punya koloni di sini yang kita letakkan lah. Nah, tadi yang itu yang baru kita tambahkan toppingnya. Jadi ini kita hari ini jumpa lah banyak kelulutnya di sini. Di lislang atap. Ini jenis kelulut trigona hitama. Banyaklah nih, ada walet, juga ada walet, karena banyak kelulut kita yang sekarang ini berterbangan karena memang musim pecah koloni secara alami. Nah, makanya kita tambah topping supaya tambah besar koloninya dulu. Ini ada satu yang masuk ke atap lah, di splang nih, bagus juga nih. Tapi banyak nih kalau kita lihat bahwa predator alami yang di udara nih walet lah. Ini banyak sekali walet. Penerbangan walet. Ini karena mungkin banyak kelulut kita yang pecah koloni lah, atau kelulut ini memang terbang dia. Ini sering juga kita lihat terjadinya serangan daripada nih walet. Kita pernah atasi dengan suara lah, tapi memang kurang efektif juga. Sangat banyak sekali waletnya berterbangan. Jadi kalau ingin punya walet, nah bagusnya pelihara kelulut juga lah. Ini sangat bahaya sekali untuk koloni. Nah, karena sebab hitama ini terbangnya tinggi lah, jadi dia disambut oleh walet. Nah, hari ini kita jumpa ada koloni kita di atas atap lah. Tapi di sana biasanya sangat panas lah, karena langsung ada atap seng. Kita lihat saja perkembangannya beberapa hari ini. Terima kasih banyak. Hari ini kita saksikan lagi ada koloni lah yang mau membentuk koloni baru. Apakah ini akan jadi atau tidak, dan ada juga serangan walet lah. Sangat banyak tadi waletnya kita sudah videokan juga. Terima kasih banyak.
teman-teman sekalian, ini rutinitas kita lah, kita dokumentasikan setiap kegiatan dan acara. Terima kasih.